time to pay back. Please make some noise for one and only Des Tucker. My brother, show me love, oh. Oyoma. When you see me, oh. Oyoma. Spray me money, oh. Oyoma, Oyoma, Oyoma. Really? My brother, show me love, oh. Oyoma. All right, DJ, wait, DJ, wait. Please, a round of applause for Mbakara. Ah, the guy try, try. He try. When he call me, I say, "Ah, from Calabar, you just want to do for Lagos?" He said, "Brother, this life, eh? Who no get mind, no go make am." Yeah, and I've come to understand that understanding the environment that you find yourself usher into a frustration-free life. My name is Des Tucker. I'm a comedian. I am funny. Those that knows, knows. I swear in the name of God, everything I will say here to make you laugh, I'm lying, please. In case I said anything that is maybe that's what you're passing through, please. God uses me sometimes. Please. Don't get angry for me. In case I said anything you don't like, raise your hand. I will give you mic. You tell me what I will not like. Please. Hey, please, a round of applause for George, MC George. Wonderful. Somebody spray dollar. Ah, no, no, no. That person wey spray that dollar, I'm not sure say na Buhari dey rule you. Buhari. Na so we do show here 3 months ago, abi 3 weeks ago. We do show here, I dey perform. Somebody spray me 50,000 Indonesian rupee. Mumu me. I no know say naira join o. I keep the 50,000 Indonesian rupee separately. I come dey dash naira. I give bouncer, give ushers, 1,000. I keep 50,000 Indonesia rupee. Una dey help me. Rupee. The show na on Sunday. On Monday, I say I wan go change money. My PA say no. We no fit change the money for Surulere, make we go Ikeja. Say the 50,000 Indonesia rupee too big for Surulere. I say, okay. Na my PA advise me, oh, Kevin Great, na idiot today. Yeah. Na him tell me say we suppose ask for security. Me and this idiot, we drive, go Bode Thomas police station. I go tell police say, I need security. They say, for what? I say, Oga, I wan change big money. He say, how much? I say, 50,000 Indonesian rupee. E be like say DPO never hear the kind money before. Na DPO shout, eh? Na you dey shout. Take my pistol. I say, for wetin? He say, protect yourself first. He say, even only police no fit follow me o. I need army, road safety, LASTMA, kai. Na so we shatter motor. I carry Uber, nine Uber. We drive convoy from Surulere to Ikeja. As I reach, I tell aboki say I wan change money. He say, how much? I say, 50,000 Indonesian rupee. Na him ask me, how many? I say, you no hear wetin I talk? 50,000. Na the guy bring calculator. He say, Oga, how many pieces? I say, ah, one. Say the money, everything na 1,220. Na that day I know say I dey vanish. All right, my name is Des Tucker. I'm a comedian. I funny, abi? I say I funny, abi? That's the introduction, right? I have 4 minutes. I've just spent 10 seconds. Now, all right, before I get carried away, my show is next week Sunday, 13th of May. This is the venue. Those of you who don't have where to go, you can stay here till next week Sunday. Oh yeah, baby, see how it go. Okay, all right, feel very free. Lagos is fun. This country don hard. Even to become Agbero, you need four passport and three surety. Landed property in Lagos. Lagos don hard o. I was coming back from Delta State last week. I was driving. You know, anybody that travel by road, when you get to Ore, you believe you've gotten to half of your journey. Am I right? As I reach Ore, I say, "Make I eat." I tell madam, "Madam, give me owo and starch." Him give me, I dey eat. One stammerer just come. Oh. Madam say, "Wait, you get rice and stew?" You must say, "Give me rice, oh, 200, stew, 800." Uh-uh. The woman say, "We no dey sell stew, e dey come with the rice." He say, "Okay, we'll make the rice 400. You get meat?" The woman say, "You go help me put ukpo, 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 ukpo." As they talk, na so the woman dey put pomo. The woman don put pomo 9,000. Now the woman tell am, "How much pomo you wan buy?" He say, "Una just one pomo, eh?" The woman remove all the pomo. Now the woman answer, "You need another thing?" Say, "Yes, you go help me put usha, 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 usha." The woman say, "You mean shakri?" Say, "Una you wan chop am, shawarma, eh?" Now, all right, Acapella, you know say I dey follow advice. Lagos na be only place wey people go give you advice wey dem no dey use. Lagos, who no fit make am for this Lagos, no fit make am anywhere o. And na Lagos, you go still get problem, dey advise who get the same problem. Am I right? Lagos. Person no fit believe. Na Lagos, one of my friends just come from work day before yesterday with two crutches. Him leg dey okay. I say, "Ah, Wale, you buy crutches?" He say, "Yes o." I say, "You dey plan get accident?" He say, "No," say na one Igbo boy sell am for am. Uh-uh. I say, "Wetin the Igbo boy tell you wey make you buy crutches?" He say the Igbo boy tell am say make he buy am now, he no know wetin go happen tomorrow. Igbo kwenu! Igbo, Igbo people, una dey try o. Igbo, okay, all right, let me do this one, and I'll sign out. I'm not spending time, okay? All right, be very, no, I no dey spend time. Next week Sunday na my show. You know, some people go buy my ticket, come now, come cry. You say, "I've heard this joke before." Lagos. There's a show I do in Boca Hot. One guy, anytime I perform finish, the man will just look me. "Young man, you will go far. I will help you." You know say anybody wey tell you say I go help you, you must humble. Because humility is the first chapter in the book of wisdom. "I will help you," I go do like this. "Thank you, sir." Say, "Don't mention." Every time, "Can I have your card?" I will give him. He don collect my card. 6 months, every Thursday. Last week Thursday, as the show finish, all of me and the man, first time wey me and the man go car park the same time. I enter my 4Runner. Now the man dey enter him Honda Bulldog. Who wan help me o? As the man see me enter my motor, now he come down from his car. He say, "Hello, excuse me. Were you the comedian?" I say, "Yes." "Is this your car?" I say, "Yes." "You bought it?" I say, "Yes." "From comedy?" I say, "Yes." "Wow. Please, how can you help me?" Chi. No, she, oh, which one be she now? I never do 5 minutes now. Okay. All right, Lagos. It's already. All right, now, let me sign out. Let me sign out. Please, next week Sunday, I beg. Una come support me. I use God beg una. Because my plan is after the show, I go marry. I go buy house for Lekki. Even though no be phase one. Even though no phase, ma just buy. I beg. Because this show one I dey plan, so I don do am before. I say after the show, I go marry. I go buy house. After the show, na security give me transport. Are you serious? Na your show? Oh, okay. They don dey play the show. Ah, Bakara, you don try for me. All right, now listen to me. I'll do this sign out. Please, if you want, and all of comedians dey come, dey talk about, I don't know, Mbakara, you come, you talk about your things, but listen to me. Let me advise you. Take paper and biro, write these things. They come in promotional exams. Please. Our life is a free gift from God, and what we do with our life is our gift back to God. Am I right, bro? I say, make I buy land after I do my last year show. Na Seyi Law tell me say make I come buy for Lekki. I go show, dem show me land. 50 by 30. Dem tell me say 9 million. I call my father and my father say no. As a young boy, you need to build for home first. You know say father dem get wisdom. Now my papa say, how much dem wan sell that one for you? I say 9 million. He say, come home. Na me go home. My papa wan show me land. He say, na here the land start. I say, where e stop? He say, make I enter motor. All right, please, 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 please. Anybody, when you buy anything, the person dey tell you say dem cheat you, avoid them. I get one friend, he dey here now, Bo Joint. Anytime I buy something, Bo Joint go say dem cheat me. And he no dey buy o. Bo Joint, wave now. Wave now. Make dem know say I mean wetin I dey talk. That's Bo Joint. Ah, you go see me, Desaka. You just buy this shoe. I say yes. How much? 45,000. Dem cheat you. I go answer, how much dem dey sell am? I no too know, but no suppose pass 12,800. Now, to avoid problem, my papa say na wetin dey bring problem you go avoid, because you no fit avoid problem. One day I just go market, I go buy laptop. As I call the guy, say, "You just buy this laptop?" I say, "Yes." "How much you buy am?" I say, "7,500." Now I go back. "7,500?" I say, "Yes." "You get receipt?" I say, "Yes." "Carton?" I say, "Get." "Charger?" I say, "Yes." "Wow. You dey buy. You are a buyist." Where problem dey? He no tell me say he wan go buy o. Na the idiot put 7,500. Go the shop when I buy am. He just ask, "Oh, I get laptop." Dem say yes. "Dell." Dem say yes. "Bring am." Dem bring am. Na the guy tear the carton. Na he confident throway am. After dem don test everything finish, na he shook am for pocket. He no ask o, he just bring, "How much? Take." Na the girl say, "You wan buy recharge card?" He say, "Ah, for what? Something wey Desaka buy here 7,500, na you dey tell me say." Na the girl say, "The one wey don spoil na 19,800. Talk less of the one wey new." Now the problem be say, he say, "My friend buy am here, Desaka." Dem say, "Call him." I drove down from Rainbow FM. Dem say, "Hey, wetin happen?" I say, "Ah, I no understand though." Dem say, "Your friend say you buy laptop here 7,500." I say, "Me? God forbid." Now he ask me, "Desi, how much you buy am?" I say, "75,000." He say, "But you tell me say 7,500." I say, "Yes, na the abbreviation. So that me and you no go quarrel." Now the problem now be say how he wan take leave the shop. We come dey beg. Now the manager say he have to pay for the carton. Now the guy pay for carton 19,800. Ordinary carton o. 2 weeks later, the guy come my house. Now he see plasma TV. Now he ask me, "Desi, Desi." I say, "My guy, you just buy this one?" I say, "Yes." "How much?" I say, "450,000." Say, "Na the price be that."